Пюр ильба кадачада совет чона тутханчинский, щитон шел толпарды. Пстанхазнада пасхадай леда орнарда, покун алгам танх талган. Хака чона док покун на полгана сай улук арласнан иртше. Нинже чон олшада хрлпарган. Хайди ирелингенар ибда халган ипшилар, олган узах киршон. Олшачыларын, хантеглистык ильба кадача аралшыларын шунда ундубинчалар, сах стал шырып, шадаңар, анда полған матырлардыңар, книгалар пасчалар, шоқтапчалар. Пукереке улы хозы мечелер хакас ротарының өткін кізілері. Бүйін пасырыге шоқтапирербіз. Хади ильбі кадашада полған туғынарын улығылап, арлап, олардыңар аймақ таңығылар шыпчалар, Кильчичаковтар родының кізілері. Кильчичаковтардың көрен черлерін халын ал болған черіні біз ерткін черім өнінді көрістікі біз. Ол ал тұрған орын ебірі нинже шапсық шоқ барған, нинже бұрынғыда шутан кізлерінің аттары адалған. Бұл сүйір Непрай жүренің қыншатқан аның таңығыларын жақсы пілшеткін кізі Юрий Петрович Кильчичаков бозы асқы саймағандағы асқы салды шұртапша. Таныға сұхынша ал қонені специализі болып тоғынған, аның районын халық шұртасында өткін араласқан. Аймақтағы ротар жөрімінің ұстап, неже тұзы керекет салған пыстың жұнға Юрий Петрович Кильчичаков. Бозының родының кізлерінің ертізін, ол сомнар шындызын темініп салдыр. Аны ол Илбік шиңістің шитон жылына шартқан. Бұ альбомда Илбік адашада араласқан, анда шатқалған чашыларының сомнары. Чепастап, Кильчичаков родының ары біліп алар сағыс бар. А бірде ескенді біздің Кильчичаков болдыр. А сынба мелері Кильчичаковтардың Бастаевтар болдыр. Бастаев. Бастаевтардың ғайдады кізі оғыр етістер. Аның ол Кильчичаков Шоқтын ғана сен бістің ротты ұйотқа кер салдың оғыр ет. Аның ғажын бөпері біз бұшатқанды Кильчичаковтың аның қазақтыр ғана Кильчичаков деп асыстырды. Аның үзе шарық басыстырды. Асын ойна бастай отыр болды. Ауат үзе олақшақ үзе неме ротты ол кем қайдынды кізі оғыр ет сал ротты Хумыйлы пшезінді, ұйотқа кершезінді тұрғаның еде әндігі чоқ ескен болуам. Юрий Петрович Позның пабызның ойын еміз үлізінің ер шоқты бастапша. Сегіз қарында соғаныр. Сегіз қарында соғаныр. Кеш спеже болған үз ол. Но сам ол олары қон-қон соған. Оларың шетелін қатселерін. Оның 30 жылды как раз бұл репрессия дөзінде абымның дедушкені ұшын қоптап ұзғазы сөйлер, кіз ордынға. Әде кіз ордынға? Ну, веш, мұның алында бұл сез кізі өтірге немі кезін ұтты, шағын кезін ұтты. От өзінші кізі немі раскулашып ол. Зарганада. А пстин ол дедушка там ол списке то ещё хвостер. А хвостер пасы гизе. А ол гизе пстяс и сеска завет мош алтын бы ной мы то сухухан и очень нема иди иди чох там кирилл жана. А нам пазы булбасты хайткем а булда абымның абызы кызы бірде нема бірде тоғындыры банды, бірай семья мың тоғындырылды. Бірде кізіне неме пазын маңы. Вот кіз орынға аны аны сөйлерімді. Аның абым менің ұлтысты әбейдат толы қайды деп, таштыпты бейді шереші штолы болғыны. Вот абым манды өрінген ұс. Аның абым Томскідің хаскел істері бері. Әзіға барып сынды бі? Иә. Аның Қаскиевскінді председатель сельский советтің аны күрсал, базоқ милиция бері қоптап, аны ішкіндізін базоқ ұстырды. Аның
и кинется базок хаскивстер. А нен кильвал письмо вастеры, не мы зем Москва зер кенгеши зе. То ли Молотов, а то ли кем где-то басханос. Вот идите, нин абам зем найти, не мы сханер. А нен давай она, не мы письмо читрендар. А нен мы письмо читрендар, нен давай санхтига. И синхтанды основание протечевал мой мужчинаный колосватором. Колосватором не имя, мой мужчинаный не имя асханарн. А нам не имя справки бихтердер на право голосования, а то андегазер ты голосовать не под прочим углом. А не имя Абазным спросим я, не мы спрашивали, что на право голосования. Иди, антигнем разухтали. Томск, когда ходил с ухазом, то Тостов сходил все. И все, все. А нам давай, анте... Ибжих, ну не то, что Ибжих, а где ходи. Вот так не мы ларит, иди, не мы это, а нам иди, что главное. А иногда со мной то, что анте, не мы было нас. Агастовы здесь, вот. Анда все на схты угон, все, ну, тайга сирты, че, анда, вот, анда. Нинжи шел анда вогон олар? Олар, анда, вот таны мин точно шелтых улыс, олар да 30 шелда асханыстыр, 30, то ли 35 шелда, или 35 шелда, или 33 шелда, нандыр келгендер, вот. Гара Максимовна Субракова, хыз фамилиясы Кильчичакова, Алтай аймандағы хубыч ралының шутық жызы. Россия Федерациясының саблық үгірі чызы, түрен чырзер, олу халын алзар, уда шөрілгаға келіс бенжі. Ше күшік тұсты көрген немі шылырдың уламоқ жағын болып отыршыдыр. Мен, наверное, у них он сейчас тогда чап астылысқан. А чап ұлысқанда... Сразу, чон радио чого, телевидение чого, чаланы-то и чихтказы улицаларда хшурган чабулчы чабулчысты. Бұрай чон мигам чылс барғанар, мені абам председатель колхоз болған, андары келбақ, ана қайда-қайдары көп неме сұбап чыққан. Мені абам олар қамағы чоқты берген. Чахатты ючап олар кел. А брайт күш оғарқы чон кемнен түскінер чап астапсы, парапс, чал асырға. Кесе ақтадың 16 кезі чаға баштыр. 16 кездің 10 кезі шадың айланман, 6 кезі айланған. 16 кездің брайт сомнарын тап олбам, менде кискенде нема тапкам а тапанда нонала нема мечтой на посолов солгом жоқты керемер ол кызда күне вот вот мында нас чын сами улгулар кишав карде андреевич вот ол 1895 жылдан болтыр а бул жерде жерінде верхний төй тақсы район вот граждан жазынды қарғыстыр, е? Ауыл Шетинкінің немесінде тоже болды бұл. Отрядында е? Ия. Илбі қадыша адарылысқын моланың? Бұл неме хайды түшелер ұшаға, анды кесірді хайды адарылысқын да, халқысы түшелер ұлдыр. Резерв түрі? Но, но председат колхоз ұл чады үшінді, шоңнан тоғынғанынды, сағын сетік түшелерді үшінді. Манжаның үшізі болды. А мында ұсымды менің абым 43 жылды ар балығылатқан соның Москвада көшілді чатқан. Но примерно бүтін сағымзым навен 49 жылды болған болар. Николай Леш Тамажаков и Михаил Ремеш Кельсяк олар Москвада ол имени Горького литературный институт и гранчный, да. А вам зара чужим устроили, а нам-то сумга сортировали. Вот.
Аба мында неме тұрыбы тұрғанынсы. Мында үйтілі мында абымның ады ипшізді. Константин Гаврилович как раз Красноярский медицинский институт студенты олышыл кірболған болған. Но Окунева Галина Николаевна учительница болған неме. Еще дело считало школьным. Она звонила Кидиекова, кем-то Ирина Кононовна. Она была не моя, еще дело не моя. Практика дело. Вот. И Кичеев, Петя, тоже ходили то ли Новосибирск, то ли ходили тоже институты. Когда она обомнан шел раз, да, она обомнан трозен кюрека Кильгадера, она минута. Неме карточка сурган, вот. Ну, мында сёхте, во-первых, Тельчак Максим Андреевич, вот. Он прямым толстым президентом болган, тюрен от алды. То он хонг шевы колхозда, председатель колхоза утрал. Ол мәсе Максимович немен ұрмарлары немес? Я, алатын ұрмарлары че. Аның неме, олар кім? Клара Максимовна, Виссарион Максимович, военный ұғанул. Вот, мәсе Максимович, и Климентий Максимович, заслуженный геолог Российской Федерации и заслуженный геолог Тувинской Республики. Анды қаттын шырши ол. Үсқарындастыңар шоқты перегізірек болыр. Кельчак Антон Егорович. 16 жылды оған. Чүтан алыршылды. Қызғасышқы сезгі сөйт. Жаға қырқы жылды. Неме ел жоқ қалған неме қырық кеші олды. Аның Антонның қарындасы Самил ұлары кем болған? Кішілері Семен Егорович. 1902 жылдан тоже қызғастық. Тоже 4 декабрьда 40 жылда ша түсінді атысы шағының аны Праска могила деревня Тулова Витебске областы шифтерлер. И прогарнда за Симах Егорович, вот, был Пуматов Чаласхандаван. И Кахазыл Чутыс, уже Орден Отечественной войны, ну, может, и Слава Орден не выгонул. А Щитончилда, мин как-то, в общем, Щитончилда, Анна Неме, Москва Зарахыр, Хыргандра, Симах-то. На Малиновске там нема хазул чхта с нема ворти на албан, а на ган авторанда. А по самой а все все там газе, а на хаде что нема и все звуком. Тогда рада масло от чего на. Кости его кизакину. А манзе Карге Андреевич там тумазе. Қайда шұтану? Боже, әндіқ қалына қалды әнді шұтану. Вот. Но бұл масланымының дейінде үз түшт пизол болған, екі қыз болған. Пизолдың үз ол шаға жүргенір. Вот. Мене мінді суымы бар, мене Кельчаков, Кар, Самойлович. Вот. Тоже чаду неме чага барсхан. Хорошо, что ты тоже неме есть ухал неме ходит неме. Айленман. А мне неме Гаврил Самойлович. Гаврил Самойлович, по Константин Гаврилович, там обаза еще перехос парла. Лора Катанов Алтыштовши. Вот. Тоже шатан Аленман Минзе. Вот.
А после с ним кусили мне, а в Москве да кусили сейчас не ходи сейчас ханар старый надо сурс сотрем да. А мы же а в ногту мозе Гаврил Егорович он Ленинград шалосан. А тох не упезвести полхарочки сюда. Потакашки зачевал, но она письмо восхода мне тахпага мне она. Пабам чирин рахартыз Ленин город на меньшитым. Жим чирин орта халгыз өлімнік жаға кіріпстім. Ленинград үшін аңдарылзам, тапсап хұс жоқтай кер әжіме, совет үшін өл қалзам, қазыр шел жоқтай үспі жіме. Әжім жерінді оран болзам, әкіметір жерім қорейіршік. Бабам жерінді түскін болзам, қарынды стұғмам өдізіршік. Пұт ақпақта бірге әзеніз жоғы. Шитол, пазачирендер, жепа базандар, айлын полбазын пілген ұшқыз. Ана медиханы тұстары, абым немелер, армия парсында, қалқосты, тоғын жаңылған әр қалқосты, ешшілер қалқан. А біздің алдағы көп өзі ешшілер, ерлерінен письмо келсе, қырамықты чекпе жаңар. Ана оларға письмо қош бір жепіз, Уренчина ученика, тоже шестой, седьмой класс, письмо Ларма Хэшмиштис, она ответ позора кичер, Ларма письмо Басмиштис, а Мина Хримта Рахнемас Албаджахова бабушка Чуштан, Хайтара бабушка Мтач, чем Мина Аналанта Пробалбан, бригада Майхлашпилькан Пухом, А курсом кельбота. Амза, чем хорошо я зармарха, придется улыбка письмо писать. А иди саган, немец, там бабушка кишкизан, холочаган, а махсан, пиди чабот, че. Ну, кистер улыбка, че хвойзан, пиди чабот, утва. А письмо базу взяла керек, вот че. Позабалам письмо, посвысан, че. Похорон алдым. Анымны ұлған. Амға жүрттірі ұл бабушкаға пұрусы чим. Как можна болған ашынарға письмо бас берерігі. Бабушка, похорон алдым. Базы письмо бас бұсын болым. Вот такой разговор болған. Ауыр мүнді мүнді Кирилл Георгиевич. Ленинград тоқчалысын. Мүнді екі қарындасы мне. Ген Петр Митрофанович и Иннокентий Митрофанович, вот Харна. И как сначала жургана. Петр Митрофанович Айленман, Иннокентий Митрофанович Айленман. А вот мында Петр Митрофанович там мында чулосхам, Петр Митрофанович мында ивчизе ад никак вам. И на фильме сразу Анде еще и все в голову он молчит. Вот. А Мендол мне тем Иннокентий Митрофанович. Он носил-то Илюгу Перевичка, Илюгу Силерта, наверное, был дорог. Не мы. Секретарь райкома Бухтуган. С район даже. Вот. А мэнзэ Кардей Андреевич там сам улуголар Корнелей Кардейевич он дёшал там вон. Улар ускузы сиротаюшка на руку Корнелей Аназан папа на ханта за Кардей Андреевич булган Ана постов ещё алхан ещё за Оказывается, природа умерла, а в сетях палача халхан. Она сам бабушка из Кирбахта. Сын и Голбулхан Корнелий. А первый пасхан Миша, а Корнелий армия почти мтвин. Бузмуха
профессию буду искать. Средняя Азия там чуть танцевал, танцевал. Улхырхан еще. Может, он там угрынналарым, а на хилярым. Он ходит дать, он там шахчанка зовут, подвижный, он там, ну, к стулу, а нам ходить до полфула. Танцтарын хостелик Казахстанда жүрөстөр. Аны Казахстанда анда тибир жолдо токтуп, стрелочный клуб. Аны осага чага барышты. А анын кем Саша, ну, думалары олчоктучу. Лётчик штурман болду. И хайты да толу Балтийский далы хайты анда түтүрөктөр, эпизисти попал, тоже пазлык. Мишаның абысы пейчесі бар бұлттар. Аның ұлқы, олар еріпші үріп арғанды бір ұлығы ұсқылттар. Ана Мишаның абысы, аны ал бұлқын, үскірігі, Петр бұлқын, ұлқымаға түкізі бұлқын Петр. Петрға папын айлы маршы жа. Ол 40 жылды, ноябр айды, действительно служба парган. Ана папа айрын арақ истер ба, чунахар ба, Петр пустынгенгі мағыт үдіскін. Ана 40 жылды ноябрды парган кызы, Новый год ишткен сонды чағы ұшырып парганызы. Ана чабасты ұсқанды, мені ұжымны пырай кызы үйжім дейчам ұлғыст. Үйжім түші. Мен жады чүшітіп кешеленмі түші, мен полковниктің нымсызы адъютанты бұн түші. Ол мені мақтып жүй түші, үйінгі қатып жазарып сағым барғылықсыз. Мен сағым үйттік жалы зарым. Анылы басқым зұны приписну келген. Петерде жады құрықпалы түнчалыс білжімден бірге келген. Амсуна матов кустанкан Михаил Ремеш уларта нахти. Чухта Фихнерар Петр оказывается служил Власовтан армезнта. А Власовтан армезнта алар прай неме пленда был ханар кулар. Притепа за письмо хельпин, анан султазан пельпинчин. Аманда, Иргасом был. Під інституті Юренкін, наверное, мандапазна хорита бакан, чиверші та має хращити сьогодні. Студент Рабахавський Константин Дедовицький інститут. Манда, значить, Михайло Єремєвич, Тюхпєк Фьотр Олексєвич, Псезерол, перемайте середню школу там директора була, Анна Галандов, і студіючі тисяло школу там директора була. Ол мне Михаил Ремеевич. Анан кезде мында Чанков Любек, Герасим Адучил, Кабаев Вера Андреевна, Таможаков Николай Георгиевич Мандох, Чанков Дмитрий Иванович, Евтышев Вадим Яковлевич, Кичух Алексей Дмитриевич и кем Адыгаев, Нижнедёй там. Тоже он математик, он чемпионат. Вот Адн Асад или кем сели ранее, вот так где-то. Ани, мега, так мы знаем, Ани. Саша, Кисев Саша, Кисев, он мега чего. И еще мне пугызы, оказывается, не мы. На суд председателя был вторым, Сулеков. Кызы болтыру? Но, Сулеков. Саңай хандры кызы табанырмызы. Мені заблы кызды кымды бірай. Но, мінді Михаил Ремеш, мінді Сомы. А первая армия, анда жабыл қалық болған Миша басысын. Миша, почему-то говорят, что чазыға бұқан қабырғын, ол чазыға никогда ерте жүрбіс болған. Ол чит болған, ну, селек болған, құлықты, балалай қылы, қайдайдары плесал.
Анын чага башында жүдөңөтө ушуга 5 километр. Анын нижний жоя, анын ага 60 километр. Амжык бир баштарсын. Михаил Еремеевич Кильчичаков Илбакада шаадарылып 1942 жылда Ибзер кине кайланган. Ол шапалыклары көп тусага уйгы жадын бербейнер. Михаил Еремеевич Сыбыра түйтетінен бұған. Анан кейді ба, түйтек сарыпаш келен, рөтнек сарыпаш келен, ачақстан сүрі рақымнен де. Сарық олы келген, бұлсын бұлғым, ашыныстың ая мен аға бастып, құлының свежей ранызының ұпа су қалы тұлжан. Зымерзал анан павышқаға хойтересінің ұрыққа түхін. Анам рука фасюрова сеть сур плохсан. Анам пиш барышке телетом полхал. Ан так еще шубан. Ириленкан. Ну, луна наша Петербург, ты хочешь что-то. Матафин Невсканар. Уларана зажил, хулхофархан. Абхуна Махар Ванчатин. Манда Михаил Еремеевич. Тумазна гады Николай тангады. А мы зимин так мы вам было это. Где чахсиды пьюрсен Паргаях Александр Николай Александрович хочу ёхкишен. Но он чёхта фулбасын. А мы зи самой ахшатан чага сюрген олар пул чивер галты шылдан хартюр шылды чага абартыру. Ваны жақтан аны Самойылынан тұңмазды. Отандығы. Сонлар мұқ күпсе басын, үстіл шеттінді тұлбам, но күштен қамын жейдірін. Асқы салының шықтық жүзі Юрий Петрович Кильчичаков қозының родының кізілерінің ертанығылар шып, педе оларының омаларын епке, піршерге шып салғаны прайзына көздім болзын. Болған народ тамындық тоқыс еділ парзы, қостарын айыбен шағысқын тоғанарымыз қажында ұндыл бастыр.